Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Куазьлы луыса, дасьлыко режиме выжтэмын вань сюрес службаос. Ижкарын та уйзэ 100 котыр техника ужаз, озьы ке но комиссиен шекъёс шараямын. Дэри ёрос эмъяськонниын выль флюорограф ужаны кутскиз. Со тыосысь пӧртэм висёнъёсты шараяны юрттоз, эмчиослэсь ужзэс но шӧдскымон капчиятоз. Нош пичи пациентъёслы бурмыны кужым но мылкыд сётон понна ас мылкыдчиос кузьымъёс люказы. Акцизэс «Коробка храбрости» шуыса нимазы. «Удмурт кенеш» ассоциацилы 30 ар. Огазеяськонлэн ёросъёсысь ёзэтъёсаз пӧртэм сямен пусъё та лыдпусэз. Яр ёросын конференция ортчиз. Нош кутском куазь бордысен. Пуксёнэ но арня шоре зорен ӵош лымыялоз, но ӵуказе улыса ини уйзэ кынтоз. Покчиарняе термометръёс 10 градусозь кезьыт возьматозы. Нош шутэтскон нуналъёсы выльысь 4 градус шуныт. Куазь шудэмысь дугдоз вуоно арняе гинэ, иворто синоптикъёс. Кӧня ке нуналлы туж зол кезьытскоз. Туннэлы чакламъёсъя, арня ортчыса пуксёнэ нуназезэ 19 градус, нош уйзэ 29 градус кезьыт луоз. Та нуналъёсы дасьлыко режиме выжтэмын вань сюрес службаос. Федерал трассаостӥ, каръёсысь сюресъёстӥ, тужгес но пешеход тротуаръёстӥ сюресъёсын пазятэк ветлыны уг луы. Ижкарын уйбыт 100 котыр техника ужаз, иворто кар администрациын. Соос сюресъёсты но тротуаръёсты лымылэсь но ешобретлэсь сузязы. Туннэ быдэстэм ужзэс эскериз нимысьтыз комиссия, солэн ёзчиосыз 170-лэсь ятыр объектъёсы вуылӥзы. Шараямын вал шекъёс но, нырысь ик со пешеход сюресъёсын герӟаськемын. Плиткаен шобыртэм тротуаръёс вылын йӧвалег. Шараям шекъёсты палэнтыны дыр сётэмын луоз, но куронъёс быдэстэмын ӧз луэ ке, штраф, солэн быдӟалаез 20-ысен 100 сюрс манетозь. Дэри ёрос эмъяськонниын выль цифровой флюорограф ужаны кутскиз. Со тыосысь пӧртэм висёнъёсты шараяны юрттоз, эмчиослэсь ужзэс но шӧдскымон капчиятоз. Потом таиз кабинет, зал ожидания шуком, татын висисьёс пукозы, витёзы очередьзэс. Татын могут кылиськыны, защитной ӧс пуктэмын, чтобы излучениез медам мыны кыдёке шуыса. Валтӥсь врач Елена Наговицына шумпотэмзэ уг ваты. Дэри ёрос эмъяськонние выль цифровой флюорограф вуиз. Сое пуктыны нимысьтыз висъет тупатъязы, лэсьтӥзы. Азьвыл эскериськыны лыктэмъёс черодзэс витьыса огъя сюбег коридорын пуконо луо вал. Выль аппаратлэн ужан ӝоглыкез но шӧдскымон вылӥынгес. Озьыен, адямиослэн возьмаськон дырзы но кулэсмоз. Рентгенын ужаса отын травмаосын но, пневмониосын но, и флюорография но отын лэсьтӥськом вал, одӥг поток вал. Туж бадӟым черодъёс кылдылӥзы, ченгешонъёс но кылдыло. А татын пропускная способность 100 адями нуналаз лэзьыны кулэ. Сомында. То есть разгрузка луоз со рентген кабинетлы. Так, опять делаем вдох и не дышать. Туннэ флюорографез тест амалэн гинэ ужато ай. Нунал-кык ортчыса, эскериськыны лыктэмъёс шӧдскымон тросгес луозы ини. Аппарат пӧртэм ты висёнъёсты, пыктосъёсты, туберкулёзэз кутсконаз ик шараяны юрттэ. Нош вазь шедьтэм висён йӧнатонлы капчиенгес сётӥське. Флюорограф ёросысь вань эмъяськонниосын герӟамын. Соин ик эскеронъёслэсь йылпумъянъёссэс вакчи дыр куспын пӧртэм интыосы келяны луоз. Выль тӥрлык Дэрие тазалыкез азинтон федерал программая вуиз. Со улсын ик ёросысь мукет эмъяськонниос но узырмизы. Ещё одӥг кабинет милям быдэсмемын ай, филиал ми шуком, филиалын лэсьтӥське цифровой рентгеновский аппарат. Отысь висисьёсмы отчы пырылозы Шабердысь, Вараксиноысь, отчы могут Постолысь лыктозы. Туэ арын ми басьтӥм на ай 33 кардиограф каждый ФАПе. Туж шумпото фельдшеръёсмы, диспансеризация али лэсьтыны соос быгатозы кардиограммаос каждый ФАПын. Нош матысь дыре ёрос эмъяськонние гемодиализ аппарат возьмало. Со секыт висисьёслэсь тыоссэс ужатоз. Таиз аппарат нырысь ик коронавирусэн черламъёслы умой юрттэт луоз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Коронавируслэсь 10 800 доза вакцина вуиз шаерамы та нуналъёсы, ивортӥзы тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Туннэлы Удмуртиысь эмъяськонниосын ньылез ик вакцина вань, нош прививка басьтэмъёслэн лыдзыя верано ке, 29-тӥ шуркынмонлы ковидлэсь вакциналэсь одӥг люкетсэ 600 сюрслэсь уно улосчиосмы пуктӥзы ини. Со прививка пуктоно адямиос пӧлысь 68 процентэз луэ. Нош «Медподдержка» ӵектосэ пыриськись ас мылкыдчиослэн табере нимлыко бейджъёссы луозы. Со луонлык сётоз кулэстэм дунын 100 котыр предприятиослэсь услугаоссэс басьтыны. Нош со кафеос, вузкаронниос, массаж лэсьтӥсь салонъёс но мукет. Туннэ шаерамы «Медподдержка» ӵектосэ быдэс шаерысь 50 пала ас мылкыдчиос пырисько. Соос эмъяськонние пыриськисьёсты пумитало, мугор ӟырдамзэс эскеро, регистратураын тыршо, федерал регистре вакцина басьтэм адямиослэсь ним-тулъёссэс гожто. Та ужлэсь нуналлы быдэ дасо пала эмчиосты мозмыто. «Медподдержка» ӵектос азьланьтӥське, вазиськыны быгато 18 арес тырмем вань мылкыд карисьёс. Нош пичи пациентъёслы бурмыны кужым но мылкыд сётон понна ас мылкыдчиос кузьымъёс люказы. Ижкарын акци куинетӥ арзэ ортче ни. Сое «Коробка храбрости» шуыса нимазы. Малы, Лена Слесарева тодэ. Книги, раскраски, карандаши. Эшшо вань на мунёос, машинаос, ӝӧк вож шудонъёс, карандашъёс но альбомъёс. Оглом 300 пала кузьым. Ваньмыз со больницаосын эмъяськись пиналъёслы люкамын. Я всегда вспоминаю своё детство, и когда я заболела, мне прописали таблетки. Но таблетки я пить не могла, и поэтому, чтобы меня как-то можно было вылечить, мне прописали уколы. Соответственно, эта процедура была для меня страшной и болезненной. Но вот если бы была такая коробка храбрости, я бы, наверное, её с большим, быстрее проходила, не так болезненно для меня это всё было. Ижевскын «Коробка храбрости» нимам акци куинетӥзэ ортче. Шоркарлэсь адӟем каризы ёросъёсын но. Депутатъёсын ӵош котькуд мылкыд карись адями вайыны быгатӥз секыт эмпроцедура бере пиналлэсь мылкыдзэ ӝутыны быгатӥсь кузьым. Чтоб ребятки ваши не боялись болезненных процедур. Вот порядка 300 подарков у нас получилось. Таяз радэ шудонъёсты вайизы гематология ёзэтэ. Татын быдэс элькунысь аресысен 18-озь 30 пала пиналъёс эмъясько. Черен нюръяськон туж кема, ӝыны арозь кыстӥське. Эмъяськон но секыт, висёнэз химиотерапиен гинэ вормыны луэ. Татысь эмчиос но, анайёс но пусъё: шудонъёс зэм но юртто. Настя гематология ёзэтын ӝыны ар эмъяське ни, нылашлы 12 арес. Бурмыны юртто эмчиос но анаез, со котьку бордаз. Эмъян радлыкын лыдъянтэм трос уколъёс, капельницаос, со секытэн сётӥсько пичи пациентъёслы. Соин кузьымъёсын салам мылкыдэз ӝутыны, кышкатэк эмпроцедураосты ортчыны кужым сётыны ӵапак интыяз. Ми ӵем ветлӥськом татчы, «Коробка храбрости» доры, йыр басьто, пиналъёс уг бӧрдо ке, соослы сёто жетончик, со жетончикен ми лыктӥськом татчы. Соос выбирать-то асьсэлы подарок, шумпото нылпиос. Со нылпиослы поддержка но кадь потэ мыным. Быръем мунёезлы Настя ним но малпаз ни, Анна. Но та кузьымъёс борды одно ик ватсаськозы но мукетъёсыз. Настялэн туннэ вордӥськем нуналыз. Аслэсьтыз малпанзэ одно ик быдэсмоз шуыса со шараяз ни. Я бы хотела выздороветь уже. И чтобы у меня выросли волосы. Лена Слесарева, Светлана Буланова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Кык но солэсь трос пинал будэтӥсь семьяос улоннизэс вузаку выт тыроно уз луэ. Таӵе пуктэт юнматэмын кун азьмуртэн. Но соку ик вераны кулэ, вытлэсь мозмытэм семья улонни вузам уксёен мукет бадӟымгес квартира яке корка басьтыны кулэ. Та сяна но, куронъёс ӧжыт ӧвӧл, кылсярысь, улонниез вузам бере выльзэ со арын ик басьтоно. Со сяна, семьялэн мукет улон интыез, сад-бакчаысь корка но мукет, огъя лыдъяса вань басьтэмезлэсь пичигес луыны кулэ ӧвӧл. Пуктэт ужаны кутскоз вуоно арысен. Муниципал округъёсысь депутатъёс понна дышетскон радъямын та нуналъёсы Кун Кенешын. Валтӥсь ужпум — дышетыны выль сямен но пайдаё ужаны. Тодады вайытом, вуоно арысен муниципал кылдытэтъёс интые шаерысь вань ёросъёсын муниципал округъёс ужалозы. У нас меняется много различных моментов, которые очень важно здесь сейчас на берегу понять. Формируются новые бюджетные органы, соответственно, задача пройти этот процесс органично, совместно с правительством, совместно с администрацией главы и правительством, чтобы у нас ни один муниципальный округ вновь образованный не остался без бюджета из-за каких-то юридических проволочек, которые люди просто недопоняли. 100 иськемлэсь ятыр сюресъёс выльдэмын туэ шаерысь ёросъёсын. Кошкись арын миымен ӵошатыса 50 процентлы йылӥз сюрес фондэ висъям уксё, ивортэ тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службаез. Озьы ик будэтэмын вал школа маршрутъёсы чаклам субсидиос но. Оглом выльдэмын 225 сюрес люкетъёс. Бадӟым люкетэз со школа, нылпи сад, эмъюрт, спорт огъетъёс доры нуись сюресъёс луо. Кыӵе сюресъёслы но кӧня уксё висъяны луоз вуоно арын, туннэлы тодмо ӧвӧл на. Та вакыт список кылдытӥське. Удмуртиын кутскон сётэмын «Ель» операцилы. Со котьку сямен Выль ар азьын ортче но йылпумъяське 1-тӥ толшоре. Кунпуш ужъёсъя министерство, инкуазез утёнъя но инкуазь ваньбуръя министерство, интыосысь нюлэс возёсъёс ӵошен чаклало шаерысь тэльёсты, утё корамлэсь лысо писпуосты. На территории республики уже создано 48 постов на дорогах общего пользования, на которых проверяются транспортные средства совместно с сотрудниками ГИБДД на предмет наличия незаконно срубленных деревьев. Создано более 100 маршрутов протяжённостью около 4000 километров на территории всей Удмуртской Республики. И применяются такие новые технологии, как беспилотные летательные аппараты и фотоловушки. Туннэлы Выль арлы кызъёсты коран учыръёс пусъемын ӧвӧл, но рейдъёсы луыса шаерамы катэз тӥяса тэлез погыртӥсьёс. Пусъемын ньыль учыр, инкуазьлы ыштонъёс 9 миллион манет котыр лыдъямын. Удмурт Кенеш ассоциацилы 30 ар. Огазеяськонлэн ёросъёсысь ёзэтъёсаз пӧртэм сямен пусъё та лыдпусэз. Яр ёросын конференция ортчиз. Люкаськемъёс вормонъёссы сярысь веразы, сюлмаськонъёссэс усьтӥзы, азьланезлы ужпум пуктӥзы. Светлана Добрякова пыр-почгес. Кылдӥз Удмурт Кенеш огазеяськон. Со азьын бадӟым ужпум пуктэмын вал: ӝутоно удмурт кылэз, ӝутоно удмурт йылолъёсты, лулчеберетмес. Яр каргуртын Удмурт Кенеш ассоциацилэн 30 ар тырмон юбилеезлы сӥзем конференция мынэ. Туннэ татын огазеяськонлэн ёрос ёзэтэз сяна 10 гуртъёсын кенешъёссы но ужало. Конференцие люкаськизы соослэн ёзчиоссы, анай кылмес азинтон бордын тыршисьёс. Ужзы сярысь возьмато фойеын дасям туспуктэмъёс. Куд-огез пумысен вера Ярысь Любовь Куртеева. Ог 13 ар ужа ни «Ибырвесь» фольклор ансамбль, кудаз мон ачим но туж кема пыриськи. Кылем аръёсы ми ортчытӥм «Йыкмыт пиосмурт» конкурс удмурт пиослы. Собере удмурт нылкышноосмес люкам тоже, самой данозэ, самой чеберзэ быръимы. Нош таиз туспуктэмлы 30 ар. Татын Удмурт Кенешлэн нырысетӥ съездаз пыриськем Яр ёрослэн делегациез. Паллян палысез дораз 11-тӥ классын дышетскись Ольга Сунцова. Съездэ пыриськемез быдэс улонзэ удмуртлыкен герӟаз. Ёросысь Удмурт Кенешен, «Шундыен» кивалтӥз. Но удмурт кылъя дышетӥсьлэн сюлмаськонъёсыз бадӟымесь. Берло аръёсы анай-атайёслэсь юало, нылпизы кыӵе предмет дышетоз. Соос верало ӟуч кыл. И кылем арын куинь класс дышетӥз ни, ӟуч кылэз быръиз анай кыл чотын. Туэ одӥг класс ватсаськиз. Куинь ар ортчыса, удмурт кыл милям школаям быроз. Мон та югдурын номыр карыны уг быгатӥськы, шуэ Ольга Сунцова. Зэм, вань сюлмаськон, но яръёс уг юскисько, ужзэс азьланьто. Туннэ конференциын ёросын удмуртлыкез пыӵатэмзы, азинтэмзы понна уноез люкаськемъёс данъетъёсын но тау каронъёсын пусъемын. Пӧлазы Вӧрча клубысь ӧнерчи Екатерина Дюкина. Со 10 арлэсь кема ини «Бесерман крезь» ансамблен кивалтэ. Милям бесермянской центр кылдытэмын, солэн председателез али ужа Дюкин Рафаил Мимулаевич. Ну, всё равно ми ужаськом одӥг азьын: школа но, клуб но, библиотека но. Ортчытӥськом пиналъёсын, ужаськом. Вань милям кружокмы «Чӧпкем», вань фольклорный коллективмы, кудӥз «Лель сяська» нимаське, пиналъёслэн ик тоже. Котьку но шуо вал, северный районъёс, соос ӟучомем районъёс, и куке татчы потса, мон адӟисько удмуртъёсты, соос гажало, ярато удмурт кылзэс, дасесь вераськыны, асьсэлэсь проблемаоссэс но усьтыны дасесь, и шумпотэмзэс вераны дасесь, и со сяна но соос верасько на удмурт кылын, и мон малпасько, пока сыӵе вань вераськисьёс, удмурт кылэз яратӥсьёс, удмурт кылмы улоз шуыса. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Шаерысьтымы дышетскисьёс «Смотри, это Россия» вожвылъяськонэ пырисько. Конкурс улсын быдэс кунысьтымы нылпиос улоссылэн аспӧртэмлыкез сярысь верало. Валамон ни, Удмуртиысь пиналъёс видеооткрыткаосазы Лопшо Педунь, Тол Бабай, Италмас сярысь мадё. Шаерысьтымы Ижкарысь, Воткинскысь, Сьӧлтаысь, Чурысь, Зураысь, Тыловаысь пиналъёсын 13 уж дасямын. Вормисьёсты быръёзы люкам куараоссыя, соин юрттыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Куарасьтон мыноз 9-тӥ толсурозь. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Мар ваёз вылез нунал, вералом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.